Makanya tabe, yako meloki pallolongetta mabbarakka, dan akhirnya apa yang kita makan hidupta juga penuh berkah, maka melihat pekerjaan bagaimana menurut agamana Puang Allah Ta'ala. Ya, jangan mengukur karena banyak melakukan. Tak boleh. Itu ini nomor sidi, Pak. Jadi tania anakta, aga ji tajama, Nak, akkue. Magamo menurut agamata itu, Nak. Iya ko napuriumui Puang Allah Ta'ala jamani, muta cedde mi lolongang, iya ko nacocoki mui agamata, patterruni, Nak. Namo mega nalolongang, iya ko de nasicoco agamata, pajaiwi, Nak. Lino iyonroi, Nak, cinampe mi. To sukkuru ko to tua 70 taunna. Coba, Pak. Itu. Jadi konsep pertama untuk mendapatkan berkah, tanyakan apakah diridhoi oleh Allah atau tidak. Satu. Ada sahabat saya dari Jepang. Engka tu biasa mega orang Indonesia jadi TKI, ya, di Jepang. Karena memang gajinya menjanjikan. Iya ko naseng gaji, iya ko dui sappa, Ustaz, maccurita pole Jepang. Iya ko dui sappa, luar biasa gaji. Tapi satu disayangkan, wettu ero naseng, de wisseng makkeda kega wettu to massempajang, nataro jama-jamang. Yallani Jumae, yallani sempajangnge. Tollo sappa masigi, upa ko idapi masigi e, na Juma tauwe. Nappa nasessa alena makkukkuewe. Makkeda, "We, ganna sempajakku je pura ya, Pak, walla, Jumaku dega makketta ai." Iya ko naseng mani mamase Puangnge de nolisu. De namellisu. Apa napahanni makkeda, iya ko to majjama ko de ga sempajang. Napahattoni makkeda, ina de to massempajang. Siapa yang tinggalkan salatnya, maka dia akan tinggalkan segalanya. Tengerangi. Iyana de nassempajang tau ibu ai de gaga, makkabbeang loppo ko tu. Lino ahera mabbeang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang kali itu mana bagus ini. Kega makanja? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ma ba'd. Hadirin wal hadirat, jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, marilah kita senantiasa memanjatkan puja-puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas karunia rahmat dan nikmatnya, sehingga siang menjelang sore ini kita masih bisa berkumpul dalam rangka pengajian majelis taklim. Walaupun kita tahu bahwa jam-jam seperti ini sebenarnya wettu matinro. Nekia nasaba barakka paddissengeng, yakkattaiwi salai bolata, gangkanna untuk lolongeng yasengnge paddissengeng agamana Puang Allah Ta'ala, nengka bokong ipake tuo lino lebbi-lebbi ri akhira, insyaallah. Selawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi keke hadere. Seringkali kita mendengar kata-kata berkah. Ya, meloki mabbarakka dalleta, meloki mabbarakka atutungetta, meloki mabbarakka wija-wijatta. Seringkali kita dengar kata-kata berkah. Berkah itu sebenarnya dari kata bahasa Arab, barakah. Apa diaseng barakah? Ziyadatul khair. Yasengnge ziyadatul khair, bertambahnya selalu kebaikan. Ya. De napaja tattamba ero kanja'na, decenna, iya ko anu mabbarakka. Iya ko waramparang mabbarakka, yanre salama lino akhera, de napaja mappapole anu madeceng. Iyako umuru mabbarakka, walaupun mungkin umurnya tidak panjang, tapi umurnya itu hampir semuanya untuk kebaikan. Itu namanya berkah. Namo malampe umuru'e, iyako degaga wettunna mappedeceng, tidak ada kemauan untuk berbuat kebaikan, de'to niangga mabbarakka, iyako megangngi iyaro atuo-tuongetta hanya kepada hal maksiat, pada hal yang dilarang oleh agama, maka itu tidak boleh dikatakan berkah. Nah, sekarang, meloki mabbarakka waramparatta. Iya nomor sidi. Iyako melo mabbarakka waramparangnge, nomoro siddi iyako to sappa jama-jamang, ya, ini orang tuaki yang hadir, anakta sappa jama-jamang. Tapodang memenni anakta makkeda iko to sappa jama-jamanna, akkutanangngi jolo ero jama-jamangnge. Makkeda napurio moga Puangnge yarega de'. Sicocok moga menurut agamata yarega de' itu jama-jamangnge melo ijama. Aja kamma nacacca Puang Allah Ta'ala, aja tapatterui, ko meki salama. Namo gajinna menjanjikan, tapi kalau hal itu dilarang oleh agama, hentikan. Aja tapagaui, sappaki jama-jamang laingnge. Jadi, ero jolo yakkutanang, napurio moga Puang Allah Ta'ala jama-jamangnge. Terkadang engka tau makkeda, "De' je tu namarigaga, Pak, makko manenni tauwe." Ya, ini keliru besar kalau dia begini. Itu maderri ko engka jama-jamang ijama, makkeda nacacca ji Puang Allah Ta'ala, makkeda tu de' nacocok nasa, aga na je megorengngi, makko manenni naseng tauwe. Iya napasolangi. Itu. Nah, saya ingatkan, tidak boleh mengukur kebenaran, tidak boleh mengukur kebenaran karena banyaknya yang melakukan. Saya ulangi, tidak boleh mengukur kebenaran bahwa itu benar karena banyak yang melakukan. Tidak boleh. Ih, de' nawedding makkeda, "Megani jama iyaro berarti cocok ni." Nah, de' na cocok. Tette iyaro itangnga jolo, maga menuru akorangnge, maga menuru haddese'e, maga menuru nassiturusi panritae. Contoh warekki. Tingerang maneng moka pakkospingnge? Tomatoa kengke hadere. Tuh, kosping dulu itu banyak orang larut. Sampai-sampai okko Massepe menreka makkatobba, urampe-rampe iyaro kospingnge, de'ga mewaka ada puraku makkatobba. De'ga mewaka ada bali bolae. Samanna nabencika makkeda, "Weh, manengka itu rere ipo-ipo naseng na makko manni tauwe." Nauzubillah min zalik. Coba. Iya nawita kekurangatta e, iya ko anu masalah, iya na mega nappagaui, samanna amo nacacca Puang cocok toni, nasaba mega pagaui, tidak boleh. Jadi saya ingatkan sekali itu, kospin, banyak orang yang masuk. Ipodanni makkeda riba iya tu, haram iya tu. Aga nasa, manengka je lo riba, de'ga ko korangnge. De'to ko haddese'e. Megani to pagaui. Onrong nasa makkotiko, sogi maneng tauwe. Makkeda kataroni sogi maneng tauwe. Yang penting ada ku iya nomoro siddi dari segi agama, de' je nala, kan de' natama. Nacca Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, nakku mabbicara akkalengngi tauwe, de' je natama akkaleng. De' nametta purane ro, lari punggawana. Nappa manengngi tauwe sadar makkeda la, lamo deceng biasa narampe-rampe ustaz e. Nakku iya menitu mupau e, Pak, lariwi. Ini banyak terjadi, Pak. Masih banyak contoh-contoh lain. Iya. Makanya tabe, ya ko meloki pallolongetta mabbarakka, dan akhirnya apa yang kita makan hidupta juga penuh berkah, maka melihat pekerjaan bagaimana menurut agamana Puang Allah Ta'ala. Ya, jangan mengukur karena banyak melakukan. Tak boleh. Itu, ini nomor sidi, Pak. Jadi, tania anakta, aga ji tajama, Nak, akkue. Magamo menurut agamata itu, Nak. Iya ko napuri umur Puang Allah Ta'ala jamani, mo taccedde mi lolongeng, iya ko nacocoki mui agamata, patterruni, Nak. Namo mega nalolongeng, iya ko de nasicoco agamata, pajaiwi, Nak. Lino iya onroi, Nak, cinampe'mi. To sukkuru ko to tua 70 taunna. Coba, Pak. Itu. Jadi konsep pertama untuk mendapatkan berkah, tanyakan apakah diridhoi oleh Allah atau tidak. Satu. Yang kedua, iyako meloki mabbarakka appoleangetta, iyaro jama-jamangnge melo ijama, yakkutanangngi jolo, engka moga wettu massempajang? Monripi takkutanangngi gajinna, iyaro jolo engka moga wettukku massempajang, ko majjamaka okkoe? Ada sahabat saya dari Jepang. Di, engka tu biasa mega orang Indonesia jadi TKI, ya, di Jepang. Karena memang gajinya menjanjikan. Iyako naseng gaji, iyako dui sappa, Ustaz, maccurita pole Jepang. Iyako dui sappa, luar biasa gaji. Tapi satu disayangkan, wettuero naseng, de wisseng makkeda kega wettu to massempajang, nataro jama-jamang. Yallani Jumae, yallani sempajangnge. Tollo sappa masigi, upa ko idapi masigi e, na Juma tauwe. Nappa nasessa alena makkukkuewe. Makkeda, "We, ganna sempajakku je pura ya, walla, Jumaku dega makketta ai." Iyako naseng mani mamase Puangnge de nolisu. De namellisu. Apa napahanni makkeda, iyako to majjama ko de ga sempajang. Napahattoni makkeda, iyana de to massempajang. Siapa yang tinggalkan salatnya, maka dia akan tinggalkan segalanya. Tengngerangi. Iyana de nassempajang tau, Ibu, ai, de gaga, makkabbeang loppo ko tu. Lino ahera mabbeang. Makanya anak-anakta tabe arahkan ke pesantren, arahkan ke madrasah. Kenapa? Mungkin saja kalau di madrasah, awalnya datang ke masjid terpaksa. Magai takut sama gurunya, tidak apa-apa. Itu mungkin awalnya terpaksa, tapi lama-lama kemudian akan terbiasa. Nah, ini prinsip ini. Toh, takkatenni ro, taroni terpaksa. Babbang nae. Makanya saya di pesantren dulu, di As-Salman, saya menjabat kepala sekolah 11 tahun. Tapi 5 tahun ni usalainna As-Salman. Nakenna ka mutasi, lomparita. Waktu saya di As-Salman, Bu, tabe, waktu ko As-Salman kepala sekolah, setiap pagi, iyana meloi paressa ana'e, aganna suro paressai, tania pelajaranna, aganna pale, sempajanna. Paressai jo sempajanna, mappammula wenni loro. Kako madeni makkue massempajang loro. Paressa toni assara'e, paressa toni mangaribie, issa, subuh. Lima paressa setiap pagi. Kede pekkoni Ustaz kong kalina sempajang. Upodangngi gurue makkeda ka, teroangnga. Naiya pupui. Jadi pabbabba ka ya wettukku okko Salman, ubabba ana'e. Akko dena sempajang. Alhamdulillah, de'to ga tomatoa keberatan. Makkedaro kapang, sukkuru ka ko Ustaz Simu babbai. Apa engka to itu maderri tomatoa namole galuta mi docilinna ana'na, lo to macekko sikolangngi. Bawani bangkung, bawani babba, bawani aga. Ai, mabela memangngi barakka'na paddissengengnge, ba, tabe, Bu, ah. Tengngerangngi, iya kongka ana'ta ibabba okko assikolangnge, akkutanangngi jolo, magi na ibabba. Aja tappello macai, misseng mukka. Iya anukku, iya anukku. Ai, dena, teddengngi barakka'na paddissengenna ana'ta. Dena nulle mite deceng ko paddissengenna mani. Magai? Iya ko malorakai wijekko gurunna, de nulle makkitujuangngi paddissengenna lolongngi decengnge lino. Saya ingatkan ini. Iye, wettukku massikola ko sanawiyah, engka sibakku, tabe di, engka sibakku, Bu, melo mewe gurue. Melo mewe gurue. Pada akhirnya apa? Icairi, paja massikola. Sekalina siruntuka, makkeda, "We, berhasil naseng idi so anggota." Ke alhamdulillah, karena iya apa je naseng iya, de aje gaga kada aga wisseng ujama. Anunna na kapang mabusunga kapang naseng ku gurutta biasa mi kami wisi ja guru. Anakku iya natu. Maneng kami mewe sija guru-guru e. Lettu makkukue kasi desa kada aga najama. Itu. Engka to tu biasa nacurita gurutta Ustaz Yusuf. Makkeda pitu naseng iya sibakku, mabbetta-betta maneng ko sikolangnge napakere-kere guru lettu makkukue desa kada aga najama ite pitu lettu makkukue. Tangkalinga manengngi na. Itu engka tau tomatoa. Laoi ko assikolangnge, magi je naseng de mabbala ana'e. Makkeda gurunna, aga je ana'ta, tuli lemmi naperhatikang ko paggurui. Sekalinna naseng itanai makkeda lima tambah lima. Makkeda asera. Makkeda tomatoanna, iyamiro naseng ro naibabba ana'e, de nissengngi naseng lima tambah lima asera. Makkeda, "Aga mucilakaki mengnga-mengnga?" Makkeda mani bapakna, "Siaga memang ji ko lima tambah lima." Ternyata mo bapakna bele-bele to. Natanai gurue, nasa siaga memang ji. Makkeda gurue, "Iya ko lima tambah lima 10." Nasa, "He, Nak, iya nasa pabbalu lambace ka. Iya ko nasa sisala 100 rupiah, oh, pattuju bamani." Makkeda, "Pakko banni ro. Sisala ciddi manatu nasengngi, pattuju banni." Makkeda gurue, "Tania lambace, iye tamba-tamba." Ternyata mo ambo'na kasi bele to, makkoni ko diga pendidikan Bapak Ibu yang hadir. Itu. Ini saya ingatkan ki. Itu. Jadi ko suro ana'ta makkeda, "Lo masigi massempajang." Iya ko sempajanna ustaz, mabbarengnga. Iya ko anunna mabbarengnga. Ternyata ro nangnge biasa wabbako pesantrengnge, saya mendampingi jamaah ke Tanah Suci, jamaah umrah sebelum Ramadan yang lalu. Weh, aku ka Mekah, siare-are anak-anak duppai ka kasi, de ka tissengnga Ustaz. Niga tu? Lesa iya. Iya biasa ke Pak Guru ko Salman. Ada berapa itu sekarang lanjut kuliah di Mesir dan menjadi pendamping jamaah-jamaah umrah di Mekah. Lakung kemani purelo, bye. Alhamdulillah. Itu. Yang penting idi guru e ko to mabbabba, aja mabbabba bawang. Minimal baca-bacangi bismillah. Eh? Engka pada napa guru-gurutta ko to mi mabbabba. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Paseppa'ni. Makkeda nae, "Wih, mapeddi, Pak." Laku, "Mapeddi memang," iga makkeda de. Ih, engka toro makkeda, "Babba to kaya, Pak." Ih, magi tu? Naseddi tu pole massempajang. Ka magi pole manteng mulari na, tabbulu de wissengi, naseddi barakkana. Tama lo pole. Lo babba topa. Nah, itu. Ini sini teman-teman lebih. Jadi kembali kepada persoalan. Tabe, iyako to sappa jama-jamang, aja mite siaga gajinna, tapi ita engka moga wettu massempajang. Magai? Nigi-nigi tau massappa dalle, na de nassempajang, 10 juta gajinna siuleng, 20 juta gajinna siuleng, de nassempajang, tak ada berkah. Degaga barakka nalolongeng. Ustaz, mana kali nak barakka? Maggalunga, galukku lo pegau, galukku iya meto jama, iya sangki. Mana kali nak barakka? Ini halal. Saya bilang apa? Tidak semua yang halal berkah, tapi semua yang berberkah pasti halal. Pekko yaseng? Nah, tingkalinga gere. Biasa ni urampe iya ko majelis taklingnge. Iyako elei engka anakta massikola. Kebetulan i dua anakna. Iyako mello massikola anakta, Bu, elei aga nillau ko mello massikola? Aga nillau? Dui. Beppa. Oke, dui. Iyako millaui dui anakta, iyaro anak pertamae kebetulan i mabessai suro. Millau dui, dui, Mak. Wih, anakku, sini, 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 sini. Engka ditala na. To, kamanyameng yale dui, Pak, mabessai suro iye. Hati-hati na, engka di 10.000 mala nae. Aja mulisu ko de nacappu, ah, nyokko lo. Wih, kanjana yare dui, rasa. Aga je bessai suro ro, Pak, we. Nappaki makkeda makkue tappa lippe ni. Jaji manyamnya we marengi dui. Mak, tabe. Sekadinna maddeppe nomoro dua e. Depa nillau dui, le cairini. Cocok mogi, Bu? Pai ko dui, dui, dui. Le suro ko maka kuttu. Jolo, de to pabajang. Naketto jolo anakna, nakettoi. He, engka di mualai. Terus? Magi takettoi naseng aga kuttu. Ka magi pale tarengi dui naseng anakta sa. Kapan orang tua kasih kasih uang anaknya dengan marah-marah, tabe tenggeling. Ini pembelajaran besar. Degaga barakka nala anakta itu duit. Makkedai wettukku mappesantreng, Budi, wettukku mappesantreng okko Pangkajenne monrinna Masjid Taqwa, yaseng Ma'had DDI. Tapi nasalaini iyaro, okkoni itimureng, seppena Jalan Domba. Iyaro wettue gurutta pimpinan pesantren, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Makkedami tauwe, "Gurutta Parramang, kira-kira engka tomatoakku urapi iye, iya lagi udapi." Iyaro gurutta Parramang lakkenna Haji Johar. Pimpinan pesantren. Napasippulungngi orang tua santri e wettuero, tengkalingi bua, agurang maraji. Napasippulungngi orang tua santri e, nappa napodang. Makkeda, "Bu, idi tu turi marengngi dui anakta ele-ele ko mello massikola, mupodakki nasengngi. Aja lalo tacairi anakta nappa tarea dui. Imma gi naseng dibalanca, dipakkamaja, aja lalo kasi tacairi." Makkeda magai, "Iya mucairiwi nappa more dui, tania riota taringi dui, teddingi barakkana." Ini saya ingatkan ki. Tapi coba gare ko rio tappada nangnge anak pertamae. Manyameng-nyameng warengngi dui nasaba mabessai suro. Sekalinna iye maga guttu, ikatto jolo, nappa ere dui. Jadi terri lettu assikolangnge. Manre jalangkote, makkeda pabbalu jalangkote, "Mamu terrina?" Naseng, "Nakatto ka ammakku." Engka mopa ga malunra yanre ko to terri, nappa to manre. Contoh iye. Iye. Jadi, aja lalo talengngi dui anakta, ko macaiki. Purioiwi. Jangankan begitu. Ini lagi. Makkatenniki lagi wae, Bu, di wae air. Melo yinung ero wae. Meyinung. Tabukkani patutu'na. Tappa macaiki. To? Macaiki, icerinna sikola. Atau engka wae ko ise'na mejatta. De'na tattongko. Apakah teh, kopi, atau air? Manona jolo macai. Iya ko kanja'na itu wae sideppeta, aja tinung. Makkeda magi de'na inung? Air itu mendengar. Ketika mendengarkan marah-marah, mendengarkan bahasa yang tidak benar, maka dia punya reaksi tidak bagus, maka ketika diminum, tak ada berkah. Saya mengikuti pelatihan air di Cipondo. Okko pesantrenna Ustadz Yusuf Mansur di Cipondo. Saya 3 hari pelajari air di situ, pelatihan tentang air. Ternyata di situ saya banyak tahu tentang air, bahwa air itu ketika mendengarkan suara-suara yang bagus, termasuk bacaan Quran, maka air itu penuh berkah, bahkan bisa jadi obat segala macam penyakit. Makanya tomatoa riolo, tabe, iyanatu yampengngi tomatoa riolo, yakko malase anakna, de'na tappa dottoro ningngerang, makkedami nene'e, "Enga wae, ujappiangngi wae appoku." Wih, baca Quranmi Fatihah, salawa, nappa yinung, alhamdulillah, magai, mabbarakkai. Warisiki contoh, magi nabbarakka wae Samsangnge. Eto? Air yang paling berkah seluruh dunia, air yang paling tinggi pH-nya seluruh dunia adalah air Zam-Zam. Sampai makkeda Nabitta, "Ma'u Zamzam syifa'un min kulli da'in." Makkeda Nabitta, iyatu wae Samsangnge obat segala macam penyakit. Makanya ko engka bali bolata lo umrah, lo Mekah, aja nagincu tillau mega me balu. Cilla, aja na cilla. Aga pale, wae Samsam musappo, mo siteggo mo. Tapi sayanna makkuke, Pak. Makanya itu saya ragu kalau ada air Zam-Zam diperjualbelikan secara bebas. Karena jatah jamaah haji, satu jamaah hanya berhak mendapatkan hadiah 5 liter dari pemerintah Arab Saudi. 5 liter mi. Tidak sama dulu tahun 2010. Saya mendampingi jamaah, masih dapat berapa? 10 liter. 2014 masih dapat Saya mendampingi jamaah umrah. 2015 saya mendampingi jamaah haji plus. Masih dapat 10 liter waktu itu. Tapi setelah ini tak dapat lagi. Cukup 5 liter satu jamaah. Makanya ko engka bali bolata sappota, wae Zam-Zammu sappomu siteggomi. Dipakanjaki tudangnge, to mangalo wattang. Di, apa wattangi monro ki belae. Iko ko ki Madinah mainung wae Zam-Zam, to mangalo lotang. Ha, kalingai. Iko ko ki bolata, to mangalo wattang karena posisi kiblat berada di sebelah barat. Iko ko ki Madinah, to mangalo lotang. Magani to mangalo lotang ko Madinah? Karena posisi Mekah berada di sebelah selatan Madinah. Ina tu yampeng ko Madinah, de nawedding kittemi mangalo lotang, de to nawedding mangalo rijang. Inaro nengka biasa jamaah mi massempajang okko hotele'e. Makkeda kegi wattang anakku e, de nassempajang mangalo wattang tekke, mangalo lotaki. Makkeda maneng kapa ningerrangi kampongnge, makkeda kampong itu tu mangalo wattang, anakku lotangi monro Ka'bah kurui. Gitu. Nah, sekarang kenapa air Zam-Zam berkah? Nah, tekalingai. Hampir setiap saat tak pernah perai orang naik apa umrah apa, menre umrah, menre mattawape. Itu yonre mattawape, iya sekna wae Zam-Zamnge. Dena napita makkuke wae Zam-Zamnge tona e, ipessani make cer, menre ni jinco. Okkoni monro ketu warna orange ke aga senna ero, Bu. Aku banero. Ketukku takkala lalenna masigi e. Itu semua air Zam-Zam. Semua tempat air yang ada di Masjidil Haram, Masjid Nabawi di Madinah, di dalam masjid, semua itu adalah air Zam-Zam. Kenapa berkah? Karena hampir setiap saat orang tawaf, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, mata nama berkah. Kalau mau cari air berkah di kampungta, tabe, cariki sumur yang ada di sekitaran pekarangan masjid. Airnya itu pasti berkah. Magai hampir lima waktu selalu dengarkan bacaan Quran. Ko engka anatta betta-betta, toh? Anatta makunru-kunru. Ambil air aqua, air mineral, air biasa. Tudangiwi, pakanjaki bateta tudang, mappo mangaloko kiblae, bacakan suratul Fatihah 41 kali. Tania makkeda, "Fatihah, Fatihah, Fatihah." Nya, pangkatuji tau tuli melo ilolongeng barakkana, de nami berusaha. Nasai labani rippe'na, iya banaro, "Fatihah, Fatihah." Ai, degaga. Nappa iya ko ibacangngi we ayat-ayat Quran, tengkalinga ya. Sebaiknya, tengkalinga. Semua air yang mau dibacakan Quran supaya tambah berkah, bacakan lebih awal, dengarkan ayatnya. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Iyaro? "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara." Selesai. Nappa tabacanni Fatihah 41 kali. Aga bettuangenna ero? "Wa nunazzilu minal Qur'an." Kami turunkan Al-Qur'an sebagai apa? Asy-syifa, obat, pabbura. Wa rahmah, pammase. Dua, pabbura, pammase. Mammagi-magi ubacangngi Fatihah ke 41, Puang, tapancaji pabbura lao ri to minungnge, pancaji pammase to lo minungnge, sehingga masiduppayang akkattaku, Puang, tapattujuang madeceng awijakku, insya Allah. Tapi tidak boleh kalau hanya satu kali. Iya ko pura wenni Juma engka si to ringerra, de muaressi. To, engka lakke tak betta-betta, amo lakke ko bettai baca toi. Apa engka to wita tena anak betta lakkaina. Manengka mana purani mabbini engka anakna la. Manengka ji naseng, Pak. Nappikkidu. Kak magi ni saidissengi. Anu kapa nasekkenna puber keempat. Hi. Akkeda ka ini tiasa puber tattongkang. Kak magi pole naseng melo tulung, Ustaz, wedding kamma kaka sita tulu-tulu tabarakkaki wite buareng wae dan sebagainya. Aji anakta, jangan hanya satu kali, Ibu. Silakan coba. Tapi ingat tadi ayat pertama, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara." Tabacani Fatihah. Bismillah, tapattungkaki bismillah. Karena sepengetahuan saya, sesuai ilmu yang saya dapatkan, bismillah masuk bagian ayat daripada suratul Fatihah. Nah, bacani. Itu. Tapi ko tabacai aja dalam hati, ipassui suarae supaya Airini mendengar. Iya. Nah, jadi itu, kembali kepada persoalan. Jadi intinya apa? Ya ko engka anatta aga makuttu-kuttu massempajang, amo makkoniro tapagorengngi. Tebbuareng we, teniakengngi, e Puang, mammagi-magi tapabbarakkai karena pammaseta, ninung anakku iya we, namacenning nyawana melo massempajang. Iya. Ai, mudah-mudahan bisa dipraktikkan nantinya kalau memang dibutuhkan itu, insya Allah. Seterusnya. Jadi, iya ko to sappa jama-jamang, nomoro siddi, itai jolo. Makkedai ro jama-jamangnge, napurio moga Puangnge, iyarega de. Iya ko napurio Puangnge, jamani. Yang kedua, itai jolo, engka moga wettu massempajang iyarega de. Ketika saya kerja di sini, ada nggak waktu saya sholat atau tidak? Kalau tidak ada waktu sholat, kalau Anda ingin selamat dan berkah, lebih baik tinggalkan, cari pekerjaan yang lain. Insya Allah. Nah, jadi ro sempajangnge perlu ibu. Yang ketiga, iya ko meki mabbarakka waramparatta, napurio Puang Allah Ta'ala. Massempajang toni. Iya ko engkana matu wassele'na, dah? Gajitta, ada gaji, maka keluarkan zakatnya. Isukkurukiwi, nepassu sekke'na. Yang pegawai negeri, ada namanya zakat profesional, zakat profesi, tabe. Ada namanya zakat profesi. Zakat profesi ini, alhamdulillah, Departemen Agama itu sebelumna ipaterima iya gajinna, itegettang memang ni sekke'na jolo. Alhamdulillah. Engka makkukkuewe, ya, illau gajinna sekke'na, maka nanasa watang namo inrengnge maka to ega. Megangngi darekena. Naseng degaga itu zakat profesi, tidak ada katanya zakat profesi. Sedangkan paggalungnge tania pato risona, de to narisseng makkeda duppa ka isuro pasu sekke'na, idi pegawai negeri, de nalai serrang. Tissamo ko makkeda kali nalai serrang. Itu ko pegawai negeri tauwe, anu istilahna anggotae. Iyana sakko meko mabbene sappo, sappako galuttu dalledeng. Keda kaya sa galuttu dalledeng, naseng sappa pegawai negeri, kau galuttu dalledeng gare ko pegawai negeri tau. Apa de nalai serrang? Mo de na bosing ka to weledeng. Masa ini pegawai negeri tak mau keluarkan zakatnya? Iya. Dan itu sesuai dengan hasil Majelis Tarjih Muhammadiyah. Maka Muhammadiyah pun mengakui ada namanya zakat profesi. Tapi ada pemahaman sekarang tak mau menerima namanya zakat profesi. Nauzubillah min zalik. Iya. Yang sudah golongan 3D, saya golongan 3D, alhamdulillah. Nih, saya guru, sertifikasi topa, alhamdulillah, syukur, Kak. Engka modal, le. Massu menni sekke'na. Engka mupi terima. Itu nomor tiga apa uto? Engka mupi 10 juta terima. Zakat, apa namanya, gaji pokok ditambah dengan sertifikasi, engka to yaseng LP, lau pau gare aseng nero, tapi dui. Alhamdulillah, sudah keluar zakatnya. Aga tu palena? Itu saja 10 juta. Abbari assi sesa ero aja mo na mega. Siddi mo juta mulia werre nappa mabbagai-bagaiang. Weh, siaga pi monro? Aserapi juta. Mega mo betul. Nasengke je bang, Ustaz, lebih 10 juta nrengko bang, kai. Dena tu ka somonro ko makko itu. Dena tu kutti tau maderri mappagguru, Pak. Dena kan terima. Tuli lellungi tanggala. Iya ko tanggala palellu, Pak, aja nengka mite lebbi mi lellung asujangang. Iya ko asujangang palellungi to menre to tama WC we pajai. Iya ko nalellungi ti tanggala dessa kena kenruki lao. Natelepongi ki je, enggerra ti tanggala 5. Inretta. Ero yaseng nalallu tanggala. Itu, ini saya ingatkan ki, Bu. Jadi tabe, iya ko isukkuruki waramparangnge, passui sekke'na. De' toje tu nillo manengngi Puangnge. Idi engke ulawanna sisikku. De' to gaga sisikku ulawanna koe. Manyameng tu isoe-soe titti lo bottingnge, tapi iya ko de' nassu sekke'na, mancaji ula matu itu, pekalemba tomi bacana agamata. Sekke'na de' toni lo Puang Allah Ta'ala, de' toni lo manengngi. Siaga sekke'na? Iya ko engka ulawetta 100 gerang. Makana iko? Mo 700 mi gerang, nakenna toni tu? Ada? Apa? 9,2. Tabe, saya ulangi. Anu penang ero, taba. Kalau ada emas ta kurang lebih 90 gram, atau lah dicukupkan 100 gram. Iya ko 100 gram ulawetta, gennani sitaung tappunnai, keluarkan zakatnya. Ko de' pernah kena susahkan. Siaga sekke'na, Ustaz? Siaga ellinna ulawengnge makkukkue sigerangnge? 2 juta. Oke. Kalau 2 juta kali 200 gram, berarti 200 juta. 200 juta siaga sekke'na, Ustaz? Dalam 1 juta keluar zakatnya 25.000. Tekeling ga? 1 juta, 25 sebbu nillo Puang Allah Ta'ala. Siagapi monro? Aserapi juta. Seraratuna 75 sebbu. Wih, mega mopi monroe. Jadi ko 100 juta siaga? 2 juta setengah. 100 juta ellinna ulawetta, massui sekke'na siaga dalam 1 tahun, keluar 2 juta setengah. Berarti ko 200 juta nasaba 100 gerang, harga 200 juta, dua, apa namanya? Harga 2 juta per gram, maka dapat 200 juta, zakatnya keluar 5 juta. Siagapi monro, Bu? Seratupi 105 juta. Cicemmi passu sekke'na, iya ko iyaro ulawengnge tapakai. Iya muako emas batangan, beda lagi ceritanya. Emas batangan, tinggal di rumah, de' nakedo-kedo, de' napajai bukku, ero bukkuna engka sipappaceppo-ceppo'na, iyaro ceppo-ceppo'e monro ke lacinna lamarie, igoncing topi lacinna lamarie, pura igoncing ero lalenna lamarie, lamarie igoncing to, iyaro lamarie lalenna kamara'e, igoncing topa kamara'e, kamara'e ko bolae, isale bola, igoncing topa bolae, engka palla'na, igoncing to. Onro maladde'na inennengi, tapi ko de' mupassu sekke'na, iya tu matu mappacallangnge, de'gaga goncinna. Pekkoni kalau zakat seperti ini. Kalau emas batangan tinggal di rumah, maka harus keluar zakatnya setiap tahun selama engka ko bola tetap punnai. Makkeda, magi nengka taung, Ustaz? Syukur ko engka mopi. Magi bikin nalai panga. Saya diundang ceramah di Kolaka. Sehabis saya ceramah subuh, ada jamaah minta ke rumahnya, "Ustaz, loki jolo bolae. Saya ini mau dikasih pencerahan." "Kenapa ki, Pung Haji?" "Saya katanya baru ditipu emas dengan nilai 1 miliar lebih." Cobanna naseng, "Ustaz, de' nengka tolo marengkalinga-kalinga, stres ka je." Bayangkan naseng, "Ustaz, 1 metere nala." Wettunna 1 miliar lebbi. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala male waramparanna Bapak Ibu yang hadir. Oleh karena itu, tingerangngi. Paggalung, engka tu sekke'na, engka ulawetta, sekke'na, pegawai negeri, engka sekke'na, asal engka hasil usahata, dalam 1 tahun, 1 juta keluar 25.000. Yang terakhir, jadi ko to mita jama-jamang, nomoro siddi ita jolo, napurio moga Puangnge. Alhamdulillah. Engka moga wettu massempajang, alhamdulillah. Sakalinna majjamaki, mattarima gaji, syukuri, keluarkan zakatnya. Iya ko de' nagenna sipassekkereng, keluarkan sedekahnya. Iya ko meki mabbarakka waramparatta, Bu, Iya ko de' nagenna sipassekkereng, sipassidekkang. Jangan ki bosan sedekah, sedekah, sedekah. Kenapa? Tabe. Nigi-nigi tau turi massidekka. Iya ko makkedaka nigi-nigi turi massidekka berarti marepa to? Ha, tengkalingai. Nigi-nigi tau turi massidekka, pasti Allah akan balas. Cuma, wedding jaji turi dui, dui, dui yassidekkang. Aga pamala'na Puangnge? Engka lasatta napajjappa Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji dui, dui, dui yassidekkang, tania dui lisu. Aga pale? Engka anatta napasukses Puang Allah Ta'ala ri jama-jamanna. Wedding jaji turi dui, dui, dui yassidekkang, tapi engka jama-jamanna ukkarengngi Puangnge namalomo dalle takkappo ri bolae. Wedding jaji dui yassidekkang, alhamdulillah, engka tau melo tulungngi seddi jama-jamang nengka sappa-sappa dalle tapammasena Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji turi dui-dui yabberang, engka tau molliki lo umrah. Alhamdulillah. Saya empat kali sudah mendampingi jamaah, Bapak Ibu. Dua kali gratis umrah, satu kali gratis haji plus. Tak pernah terbayangkan, tapi saya boleh berkata, saya yakin inilah berkah sedekah, sedekah, sedekah. Saya tidak perlu sampaikan berapa sedekahku, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Termasuk sidekkaku iya makkukue, Bu, pesantrengnge ko Massepe, Pesantren Tahfizul Quran, Yayasan Al Hasyimiyah. Saya ditunjuk, diberikan amanah sebagai pimpinan yayasan. Sampai hari ini tidak pernah terima gaji selaku pimpinan. Kenapa? Saya memang sudah siap mewakafkan diri di pesantren. Saya tidak mau hidup di pesantren, tapi saya ingin menghidupkan pesantren. Saya sudah bersyukur, yarengnga adisingeng, nengka to mobbi-mobbi kalau maccarama sampai di Papua, sampai di Kolaka, sampai di Merauke, Kalimantan. Alhamdulillah. Olehnya itu, kalau Anda bersedekah, bukan hanya uang. Ilmu boleh sedekah, tenaga boleh bersedekah. Makanya, engka melo polakki sebelumna noka, engka ma melo massidekka. Na degaga tisseng monri massidekka, talipongi mukka. Ustaz, mega ji massidekka, kenroki tu. Okko pesantrengnge. Ya, alhamdulillah, pesantren penghafal Quran Massepe Al Hasyimiyah kemarin masuk santri baru sekitar 70 orang santri penghafal. Jadi jumlah santri kita sekarang 245 khusus penghafal Quran. Iyanaro, Pak, melo siki mabbangung, okko monri bola, engka na tana pura yelli, saya runtuhkan putri. Apa, iyaro makkunrai okko bola monro. Jadi meki buarengngi engka na tana runtu, ya, alhamdulillah. Insya Allah awal bulan 9 yang akan datang, maka dimulailah bangunan Pondok Tahfiz Quran Putri, iya ko engka tau massumbang. Ya, kamma matu mi massumbang, telepon-telepongi mukka. Mau kirim melalui rekening yayasan boleh. Meloki siddi oto, poti pondasi. 600 de sebbu. Pole minna makkutanangi, nampe obodakki. Makkeda Haji Faisal, 600 na sebbu werengngi pesantren Ustaz siddi oto. Ko engka makkeda, "Iya Ustaz, siddi batu pondasi, siddi oto pondasi, 600 na sebbu." Iya Ustaz, semmeng, sisa 77 sebbu. Itu? Ya ko semmeng, ko kessi Ustaz, 1 juta siddi oto, iya rumah tanre bakna, pole pekka bata. Ya, tapi ya ko massumbaki, idi meni bawang. Amo de tapaui, apa de to situ na cocok, ko engka semmeng, engka kessi, engka bata, de gaga gaji tukang. Itu na jaji jamang. Jadi mudah-mudahan menjadi amal jariah buat kita semua. Itu sekedar informasi. Itu sikodo pulakki de tissengi, ajakkan menang ke dalleta meloki massumbang sebagai tempat penghafal Quran, dan semua anak-anak kita mendoakan, saya juga secara pribadi dan insya Allah mendoakan menjadi sedekatun jariah. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.